Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин Улахан Арыытыгар Арыыга диэн реалити-шоу саҥа сезона уһулунна. Бэлиэтээн эттэххэ, бырайыак үһүс сылын Амма улууһугар ыытыллар. Сиһилии кэлэ матырыйаалга. Бырайыак ааптарынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа продюсера Алена Антонова буолар. Бырайыак быйыл үһүс биэриитин уһулла. Бу иннинэ Абаҕа уонна Соморсун нэһилиэктэрин арыыларыгар буолан ааспыта. Аан бастаан бу арыгы проегы боруобалаан эрэ диэммит таһаарбыппыт сөп. Онньо гынаммыт туох да улахан биллэриини таһаарбаккабыт дьоннору, сулустары, блогердары кэпсэтэммит бэйэбит 10 киһилээх команданы илдьэ кэлэммит Абаҕа нэһилиэгэр наһаа үчүгэй арыгы аһатаммыт устубуппут биир нэдиэлэни устата. Ол тахсыбытын кэнниттэн көрөөччү наһаа сөбүлээбитэ. Ситтэргэ эн араас ити ситимнэргэ тахсалларын көрө-көрө олох кэтэһэллэр аҕай этэ уонна рейтининэн көрөн олорор буоллахпыт дии төһө көрөллөрүн рейтинг төһө тахсарын игин ол көрөн бараммычча дьон интэриэһиргиир эбит салгыы устуохайын бириэмэтин уһатыахха уонна бу кыттааччыларын элбэтиэххэ диэн былырыын Соморсун нэһилиэгэр устууппут эмиэ олус үчүгэйдик соморсуннар көрсүбүттэрэ бардын олох тэбис-тэҥэ сыдьааран тэрийсибиттэрэ. Быйылгы бырайыакка республикабыт араас муннуктарыттан уон кыттааччы араас мүччүргэннээх түгэннэргэ бэйэтин кыаҕын холонон көрдө. Бастакы ужиммытын балык буһаран бараммыт, ардахпытын уоппутун булларан кээһэн балыкпытын сиикэйдии иһиэппит аччыктааммыт. Вот, то ол сиикэй балык иһэн баран утуйахтаатахпыт дии. Онтон чайка да иһин турардаахпыт, биир чайканы курчукка хаптаран ылан Оннук чайка иһин турардаахпыт. Түһүмэхтэр наһаа ыарахаттар. В основном ууга буолбуттара эбэҕэ. Аны сүүрүгэ наһаа күүстээх буолан наһаа ыарахан этэ. Тэрийээччилэр күрэх түһүмэхтэрин усулуобуйаттан, кыттааччылар кыахтарын көрөн, ону барытын учуоттаан туран толкуйдаан оҥороллор. Кыттааччы арыгы кэлиэн иннинэ дуогабар баттаһар, доруобуйатын страховкалатар. Медиктэр кыттыһыннарабыт уонна спортан эмиэ кыттыһаллар уонна көрөллөр учуоттууллар. Холобура, киһи аччыктаан сылдьар кэмигэр ыараханы хатаан көтөхпөт буоллаҕа дии. Ол аата биһиги дьон ресурсатын эмиэ уоттаан тураммыт көрүҥнэри киллэртиибит. Онно көрөөччүлэр хороҕор этэллэр бастаан ыарахан баҕайы этэ, онтон бу кэлин чэпчээн иһэр, чэпчээн иһэр диэн. Ону то өйдүөх тустаахтар туох диэн киһи киһини чэппэт буоллахпыт бу проект туһугар дии инньэ гынан көрүҥнэрин арыый чэпчэтэн биэрэбит кэнники өттүгэр. Бу курдук биэрии таҥыллан күөх экраҥҥа сэтинньи, ахсынньы ыйга тахсыаҕа. Бырайыак кыайыылааҕа Аргыс кредит тэрилтэттэн 200 тыһыынча уу харчынан ылар, иккис миэстэлээх Амма улууһуттан 100 тыһыынча харчынан бириэмийэлэнэр. Онон тыҥааһыннаах киирсиилэрдээх интэриэһинэй биэриини көтүтүмэҥ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.